Qala Amirul Mukminin Al-Imam Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, berkatalah Amirul Mukminin, pemimpin orang-orang beriman, yaitu Al-Imam Ali bin Abi Thalib, Khalifah Rasyidin, khalifah daripada khalifah yang keempat daripada Khulafa Rasyidin. Ali bin Abi Thalib, semoga Allah memuliakan zat beliau. Al-ilmu khairun minal mal. Ilmu itu lebih baik daripada harta. Leubeh gét ileumèe ketimbang harta. Alasannya, al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal. Ilmu itu menjaga engkau sementara engkau menjaga harta. Jadi, tanyoe na ileumèe, ileumèe nyang menjaga tanyoe, dipeuturi teuh nyang haleue, teuh nyang hareuem. Dipeuturi lé ileumèe teuh nyang bisa mendapatkan ridha Allah, teuh nyang bisa mendatangkan seubalik jih murka Allah. Adapun nyoe harta, tanyoe nyang sibuk ipeugadôh lé harta, payah tajaga jih. Dan harta nyoe, meunyoe teukeudi hana ileumèe, justru harta nyan membawa tanyoe kepada amarah Allah, kon kepada ridha Allah, membawa tanyoe ke neraka. Al-ilmu yazku alal infaq. Ilmu itu bertambah di atas infak, memberi kepada orang lain. Ileumèe makin tabi keu ureueng laén, makin meutamah. Ha, jam terbang ureueng seumeubeuet makin tinggi, makin luwah ileumèe. Kon makin kureueng. Sabab pengalaman mengajar nyan beda ureueng nyang deungoe, beda teumpat mengajar, beda watèe, teuntèe makin berkembang ileumèe. Saat geumeungajar lam kondisi stres, saat geumeungajar lam kondisi senang, nyan kan beda-beda. Jadi, yang geupeurdapatkan dalam menyampaikan ilmu kepada orang lain dengan pengalaman-pengalaman yang berbeda, ini bisa menjadi sesuatu yang bisa menambahkan ilmu atau bisa menambahkan pemahaman terhadap ilmu. Nah, kadang-kadang pengalaman tanyoe teuh taseumeubeuet dayah, teuh taseumeubeuet phon kadang-kadang hana geumeu'oh surah inan, meuri meuparan, nah. Nah, dan pada seumeubeuet kali kedua atau kali keulhèe, ha, meuri geulu. Ha, nyoe surah kitab nyang meuri geulu nyan tanda ka gèt jeuet. Tapi nyang meuri meuparan, meukeurah hana item yakin ada surah geugob, nyang meuri meupaksa-paksa. Nyang ban-ban taseumeubeuet ka meunan jih. Meurah hana item yakin lom, maka na geuhaba meunoe. Ka meunan geupeugah surah-surah tahafai, kon surah muphom. Tahafai surah. Nyoe surah muphom nyan, lam kondisi bagaimanapun memang ka tateu'oh pahami. Ibarat kitab kheun, meunyoe na ureueng surah geuhafai, geuhafai dari gurèe geuh. Kon muphom geupahami dari ibarat. Nyang maksud inoe, ileumèe makin tabi, makin tainfak, makin meutamah, yazku. Yazku zakat, zakat. Zakat na makna ziyadah, na makna bersih, meutamah. Al-ilmu yazku, ilmu bertambah di ateueh infak. Wal mal tunqisuhu an-nafaqah. Harta dikurangkan akannya harta oleh membelanjakannya. An-nafaqah. Tapeubelanja harta, tapakèk, tabelanjakan harta tersebut, harta berkurang, bukan bertambah. Ha, tapi meunyoe ileumèe seubalik jih, makin tainfak, makin bertambah. Al-ilmu hakimun wal mal mahkum alaih. Ilmu itu yang menguasai, yang menghakimi, hukama, hukama pemerintah deh. Ha, hakim yang memerintah atau yang menguasai. Ilmu menjadi penguasa atau yang menguasai, yang menghukum. Adapun harta mahkum alaih, dihukumkan di atasnya. Ha, jadi yang menguasai tanyoe, yang memberi keputusan keu tanyoe ileumèe. Nyang harta tanyoe bri keputusan, oh, tapakèk, peue tapakèk untuk keu wakaf, atau tapakèk tabantu fakir miskin, aneuk yatim, atau tapakèk untuk tameujudi, atau tapakèk untuk tabloe arak, tabloe buntut. Ha, jadi harta mahkum alaih. Meunyoe ileumèe, ileumèe nyang jeuet keu hakim, tukang peuputoh huköm. Tanyoe taneuk peubuet ureueng apui keu lé ileumèe bèk, nyan beungèh Allah. Ha, taneuk peubuet ureueng apui keu lé ileumèe nyan peubuet, nyan bisa mendatangkan ridha Allah, seumaken toe tanyoe ngon Allah meunyoe tapeubuet nyan. Ileumèe jeuet keu hakim, adapun harta mahkum alaih. Al-ilmu yuksibul alim at-ta'at fi hayatih. Ilmu itu mengupayakan, mengusahakan akan ureueng alim akan taat dalam masa hidupnya si alim. Jadi, ileumèe nyoe sabe-sabe diupayakan lé ileumèe keu ureueng alim, ureueng nyang na ileumèe untuk melakukan taat. Jadi, yang diberikan lé ilmu yaitu untuk melaksanakan taat lam masa udeb ureueng alim. Wa jamila uhdusati ba'da mautih, dan memberikan oleh ilmu akan nama baik. Uhdusah nyan nama baik. Dan memberikan oleh ilmu akan nama baik sesudah matinya si alim. Jamil Uhdusah. Arti jih, mana Uhdusah hadisun cerita. Hadisun cerita, makna Jamil elok. Artinya nama baik, terjemahan bebas nama baik. Jadi ilmu memberikan nama baik sesudah mati orang berilmu. Selagi masih hidup, ilmu memberikan taat kepada orang yang berilmu. Sesudah mati, memberikan nama baik. Arti jih jroh nan, dikenang seakan-akan mantong udeb. Uroe nyoe mantong tabeuet nyoe kitab Imam Nawawi. Padahai Imam Nawawi ka padum blaih abad, ka padum blaih abad ka meuninggai, kan? 7 abad nyang ka likot. 7 abad nyang ka likot beliau ka wafeuet, tapi seakan-akan mantong udeb gobnyan gara-gara na ileumèe gobnyan. Ha, sampai uroe nyoe mantong ibeuet lé ureueng. Jadi ilmu memberi nama baik sesudah mati. Wa mahabbatul ilmi dinun yudan biha. Mencintai ilmu itu ajaran agama yang dijadikan agama dengannya mahabbah. Dicinta kepada ilmu nyan kon sesuatu tradisi, tapi ajaran agama. Lam agama memang tanyoe dicintai ilmu. Wa bil ilmi hayatul ulama, dengan ilmu udeb para ulama. Hanya salah saboh kunci untuk selamat di masa-masa fitnah dengan ilmu. Nah, hadis riwayat daripada Abi Umamah, "Satakunu fitan," kheun Nabi. Selagi akan terjadi fitnah di akhir zaman, yusbihur rajul mu'minan wa yumsi kafiran. Ha. Ketika masih waktu pagi, seseorang masih dalam keadaan beriman, sorenya sudah jadi kafir. Jadi rentang watèe antara iman dengan kafir toe that. Beungoh mantong Islam, mantong iman, teupeu ka jeuet kafir. Nyan ban watèe ka zaman fitnah. Lé Nabi geukecuali lam hadis nyan, "Illa man ahyahullahu bil ilmi." Kecuali ureueng-ureueng nyang geupeuudeb lé Allah dengan ilmu. Jadi ilmu bisa menyelamatkan seseorang di era fitnah. Ilmu bisa menjadi penyelamat seseorang di zaman yang banyak fitnah, khusus jih di akhir zaman. Maka inoe mahabbah, mencintai ilmu nyoe bahagian daripada agama, kon tradisi nyan. Ha, wa manfaatul mal tazul bizawalih. Manfaat harta hilang dengan hilang harta. Ha, jadi maka gadôh harta, hana lé manfaat harta nyan. Tapi ileumèe walaupun manfaat jih mantong na sampai uroe akhirat. Manfaat ileumèe mantong na sampai uroe akhirat. Manfaat harta, ban ka gadôh harta, hana lé manfaat jih. Mata huzanul amwal wa hum ahya. Matilah ureueng nyang simpan harta. Khuzan nyan khazen, khazen. Oh, kheun deh, ureueng nyang simpan. Khuzan, jamak dari khazin. Matilah orang-orang yang menyimpan harta, wa hum ahya, padahal mereka masih hidup. Ureueng nyang keubah harta geuanggap lagèe ureueng maté, padahal nyan mantong udeb. Ha, wal ulama baqun ma baqiyad dahru. Para orang yang berilmu masih kekal selama kekallah masa. Sepanjang masa, sepanjang masa ureueng nyang na ileumèe nyoe udeb. Ureueng keubah harta lagèe ureueng maté walaupun mantong udeb. Nyan gambaran jih dua. Ka maté ubé buet. A'yanuhum mafqudah, fisik mereka itu mafqudah, fisik mereka itu ulama telah hilang. Hana lé, ka meuninggai nyan. Abu Pulan tu lagèe almarhum Abu Panton. Hana lé, dak tajak u dayah Malikus Saleh, hana lé Abu. Ha. Wa amsaluhum, dan gambaran mereka itu ulama dalam hati manusia maujudah, masih ada. Di lam até santri, lam até masyarakat, mantong udeb, sang-sang Abu mantong udeb. Tapi tajak rumoh, hana lé Abu, nyan na mi tinggai. Abu hana lé. Tapi gambaran Abu, ileumèe nyang geuseumeubeuet lé Abu, peutuah-peutuah nyang geusampaikan lé Abu, mantong na lam até manusia, lam até masyarakat. Nyan nyang neupeugah. Jadi ulama nyoe keukai sepanjang masa, fisik mereka itu mafqudah, tapi gambaran mereka dalam hati mantong maujud. Mana a'yan fisik. In. Kheun radhiyallahu an, Sayyidina Ali radhiyallahu an, "An-nas min jihatit tamsil akfa'u, abuhum Adam wal ummu Hawa." Manusia daripada sisi gambaran, akfa itu sama. Ayah mereka itu Nabi Adam, mak mereka itu Siti Hawa. Ha. Jadi, meunyoe takalon dari segi gambaran manusia nyoe hana beda, sama mandum. Tanyoe mandum saboh nèk teuh, nèk agam Nabi Adam, nèk inong Siti Hawa. Fa iyyakul lahum fi aslihim syaraf yufakhiruna bihi fattin wal ma. Maka jika ada bagi mereka itu manusia pada indatu mereka itu kemuliaan yang dibangga-banggakan oleh mereka itu dengannya kebanggaannya, fattin wal ma, maka dianya itu air, tanah dan air. Jadi, manusia nyoe nyang indatu agam Nabi Adam, indatu inong Siti Hawa, adak dimeubangga-bangga that rot segi asal nenek moyang jih, nyang ubé buet nyan tanoh dan ie. Tuboh tanyoe kan dari Nabi Adam. Nabi Adam.